Buku Ende nomor 352. Sai Hehe Mahamuna. Sai Hehe Mahamuna labur jurohai agalak labumuna lang songgok borgini nang berat si pangoli otu oroani natong makasih oli pardomu anai aulila pumuna pemniak bain sude managam tuanmuna si boan tuai parhal diutasion dona manjoam jonom doa tuaon jonom do rajamu amunana maroa padirga kulumu eteon haleluya marsurat mahamu talado piture arade oroani sai bomot mahamuna manomu rajai ibu maroi bana ipe sai dumoma aurolam padumbana ipe tangihon ma ibu siang hari lau mana olobi dugi saton kinari tiur masa sude